Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore menjelang malam teman-teman. Kembali lagi bersama Bang Channel. Kali ini kita hunting di alun-alun Purbalingga nih ya. Kebetulan di Panda yang Baik Rasa ya. Main di alun-alun Purbalingga sana ya. Purbalingga. Ini sebelah sana ya kayak. Oke. Nanti kita akan ngoyot. Nah kita udah ngoyot dari tadi ya. Perjalanan dari daerah Banyumas sana Patik Raja menuju ke Purbalingga. Seru juga nih. Buat apa keseruannya, tonton terus sampai selesai. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share ke channel saya. Oke, selamat menyaksikan guys. Oke guys, kita mulai dulu ya. Dulu sebelum nanti kita lanjut dulu sepanjang. Oke. Ya, ya, ini posisi masih mati mesinnya. Nanti kita coba akan ngoyot ya. Ngoyot ke pusat Telolet Ekasari ya. Mudah-mudahan nanti gacor di jalannya. Seperti apa keseruannya nanti ya. Tonton terus sampai selesai ya. Yuk. Banyak sih kan ya. Ini ramai banget ya. Manianya juga banyak nih. Di sebelah sana juga ini banyak nih manianya nih. Nah, ramai banget nih ya mania nih. TCI nih. TCI ini. Oh, kayak kis padanya bentar lagi mau TO nih teman-teman. Oke, TO ini ya. Lagi TO di bis padanya. Lagi prepare nih.
ngantri kayak udah ngantri sembako. Udah kayak minta. Kayak udah minta. Bonus apa? Ada aja. Bonus stiker guys. Bukti sama aku. Jadi penting. Ini sana. Pak. Wis. Mantap. Belum jadi malah Bang. Lagi TO ini ya dari episode Telolet Ekasari ini. Teman-teman,